Oke. Nyala, Bang. Kaka K-pop 6. Kaka tolong kick slot 2 sel lain area. Halo. Dari mana? Dari mana? Dari mana? Ya. Lalu? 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 Apa? Ya. Jadi, warna merah. Cuma yang satu, dia hitam putih. Yang mana? Yang kamera satu, yang menghadap ke arah ini. Hitam putih? Dia kan terus panjang, panjang lagi, tarik potong-potong apa? Yang satu dia, yang dua tuh dia punya itu rusak. Pung apa kan? Ya. Cok power ini. Dan dia, itu baterai sini pelayanan tadi. Udah masuk. Jadi balik ke ruangan. Lalu? Karena kan telepon. Kita baca masih jadi. Tapi dia masih ganti dia pung kepala kan. Yang satu. Akang pung apa? Konektor kapa? Hah? Konektor. Yang kepala itu? Yang di dia pung CCTV yang di bawah tu, akang pung itu ada tacabu-tacabu. Yang di balakang tu, akang pung kapala tu konektor tu. Iya. Yang lain, yang itu. Atau ganti dia pung kapala boleh tapi? Ganti kapala konektor ini. Dia pung kapala ini. Iya. Ganti. Satu mah. Habis aja. Halo? Sudah. Sudah. Halo? Seng bisa. Dia kayaknya seng pernah belajar SOP ka apa e? Seng ada SOP. Lalu? Sekarang gini. Di mana itu? Sabar, maitua. Apa? Barni belum ada KTP? Kasi pigi. Warno dari mana? Di mana? Par desa. Ya, ya. Tuh. Ih, apa? Apa? Par edit-edit foto nama apa lai? Edit-edit foto, par gabung-gabung foto. Foto apa? Foto grid. Foto grid? Tuh, yang gabung-gabung foto tuh foto grid tuh. HP saja. Boya. Dia ada boya ini. Ada cairan nggak? Habis. Habis. Mana itu sampai mulut kecil nanti. Apa lama? Lama ini, setahun. Baru lihat. Hanya ada biji mata tuh bisa. Kalau yang Blu-ray tuh. Ini nonton. Campur yang Blu-ray. Nggak, Blu-ray tuh mahal. Dia cuma pesan Blu-ray saja. Eh, jangan. Barang ini tuh jangan jalan kaki. Iya. Cuma tiga. Kalau ngopi, waktu tidur tuh kan ngopi, kan baca buku. Baca buku. Uang aneh. Beta dolo tidor tuh di atas buku e. Beta tidur di bawah bantal ada buku. Beta tidur di bawah bantal tapi ada buku, biar lampu mati, kalo beta penasaran nih akang bacaan itu, su kasi habis akang malam. Langsung mati saja. Beta balom sadar kata mati saki. Pas sampe di sini. Mana ini ka? Iyo, itu par gabung-gabung. Pas su di sini, beta mata seng dapa lia. Waktu di Sinar Mas itu masih biasa-biasa sa. Berarti kita beli jam kan sih? Dapa lia. Seng dapa lia jarumnya, jarum dapa lia. Jam berapa? Seng tau. Seng tau kan? Seng tau, seng dapa lia, setang. Tulisan yang di samping itu? Yang mana? Samping jam. Itu masing-masing kok. Sebelahnya. Tinggal lia. Tinggal tulisan kan? Iya. Apa? Apa? Kenapa?